Malawi Today. Bwana Banda chimene mwene udziwa ndichi. Ine baba Tamuzi sindine mwana wa esi bwana ayi. No matter ndili loyo ku Malawi Congress Party. Koma ngati manifesto yake iyi imene abwererayo yoti mwana wakubadwa adzalandira 500 azidzamwikira ku account pamene mwanayo wabadwa malo osalongosoka panalibe zofunda alibe mankhwala izoti zosamvetsetseka bwino ana ku Malawi amabadwa ambirimbiri ndalama zimene zozo zidzachoka kuti zokwana pa mwezi nanga pa chaka zidzachokera kuti pamene bomalo likusowa ndalama zoti azipatsana amene zidzachoka kuti ndikuyenera kufunsa kuti ndalama zimene zidzachokera kuti neyo ngati mmodzi wa anyamata a MCP osanguti ndingovomera chifukwa ndine wa MCP ine sachina Yesu bwana yani manifesto iyi pena ndi pena sindikugwirizana nayo ndichifukwa ndinena momasuka nena kuti wina aliyense amene akuona kuti apapa fundo zina zoti zosagwira ndi bwino osavotera MCP yo sindiye kuti ndikutuluka ayi koma kuti manifesto iyi pena pake sili bwino chipande sindikutuluka ndipo sindingatuluka palakwika pakhozeka apapa tingodikira kaezi pani zina zibwereseso manifesto tisayanitse ko pali panopa ndimene zinthu zilili sangapereke 500,000 ndalama zikachokako 300 million ngati anakanika 1 million uyende tuyenda motsimphinawo situyenda mothamanga ngati mene azathu amayendera fertilizer timapereka fertilizer wokulitsa chimanga chafula ndikuti zikulongosoka ndichifukwa ndinapempha ngakhale kwa president unena kuti ulendo uno a president mukasankhidwaso mboma ulendo uno iniwo musakhale mu office ulendo uno iniwo mukhale active kuti kumafona kani mufona mufuse kawale zikuyendera pati nsaoneso ngati zimene zili zija kanza za mafuta kanda matola zikuyendera pati olungonyamuka from nowhere olo panjinga limuchankendera bakili muluzi kungoyenda private car afika akaona kumene zinthu zilili zimene likufuna kuchokera kwa chakwera ulendo uno akalowa mboma osalungokhala ku office ndikubadilira kuti makowa abwera nyamata achina kawala endende bwanji osachotsa ntchito achotse ntchito sawachotse ifuna kukalalika kukuza na asiye ngangothamanga ndi a social media ulendo uno aya president tikuoneka ukanika umakanika mafunso pano chifukwa chakuti zikuonekera kuti mbali ine feyo tili ndi 40 nthawi tinkauza president chonde pali zakuli zimene zioneka kuti sizili bwino anthu akulira kunjako anthu akudya chitedze kunjako ene pata pa social media koma anthu Malawi Freedom Fighters zikupita nkumaulisa video zoti anthu akudya chitedze